Merhaba arkadaşlar. Yine bir runner çalışması ile birlikteyiz, beraberiz. Bugün sizlere hem yapımı çok basit hem de sunumu çok güzel olan bir örtü çalışması göstereceğim. Eminim hem çok zevk alarak dikeceksiniz ve hem de çok zevkle kullanacaksınız. Çeyizlerimizin vazgeçilmez bir parçası olacak. Bunun için gerekli olan kumaşımız, ben biraz daha parlak satanet kumaşımız seçtim. Çeyizlik olduğu için. Gördüğünüz gibi bu kumaşın bir tarafı mat, bir tarafı parlak. Zevkimize göre istediğimiz tarafı kullanabiliyoruz bu kumaşta. Bu kumaşımızın özelliği budur. Çalışmak istediğim runner'ımın bitmişi 45 santim, boyu da 1,5 metre olacak. Bunun için bir 52 kumaşıma 90 santimlik bir kumaşım var. 1,52'ye 90 santimlik bir kumaşı ayarlayacağım şimdi size. Bunu aynı zamanda ayarlamasını da göstereceğim ki ip çekmemiz gerekiyor. Hani ip çekim aşamasını da göstereceğim. Belki sizlere de faydası olan bir bilgi olur. Kenar kısmını öncelikle alıyorum kumaşımın. Ben parlak tarafını kullanmayı tercih ediyorum. Kumaşçıdan alırken direkt 90 santim alırsanız kumaşı da ziyan etmemiş olursunuz. Şimdi buradan gördüğünüz gibi 90 santimi ölçeceğim. Şimdi şu kısımdan ip çekiyorum. Azıcık bir çıt attım. Buradan bir ipin ucunu tutuyorum şöyle. Eline gelen iplerim. Boydan ipi her zaman çok daha kolay çekeriz ama endeki iplerimiz çok ince olduğu için, ince telli olduğu için biraz daha bizi zorluyor. Evet, bir tane ipi yakaladım sanırım. Bu şekilde bakın. Çok kuvvetli olmadan hafif hafif elimin içerisinde kaydırarak kenar izimi belirlemeye çalışıyorum. Daha sonra bu belirlediğim yerden keserek istediğim parçayı elde edeceğim. Bakın. Çekerken biraz hızlı çektim. Dolayısıyla koptu. Ama gördüğünüz gibi yer zaten belli. İpi çektiğim kısım zaten belli. Koptuğu kısma kadar keselim. Bu işimizi daha kolaylaştırır. Bu şekilde. Çizgimi takip ediyorum. Şimdi buradan tekrardan kalan kısmı da toparlayayım. Bu parçamı ben hiçbir zaman ziyan etmem. Bunu da ufak kolye yapımında kullanırım. Sonraki videolarımda size kolye yapımını da göstereceğim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi elimde 1,5 metreye 90 santimlik bir kumaşım var. Bir tarafı parlak, bir tarafı mat. Ben parlak tarafını kullanacağım için parlak olan kısmına yüz yüze bakacak şekilde uzunlamasına böyle ikiye katlıyoruz. Tam uçlarına denk getirdim. Elimde çift katlı bir dikdörtgenim oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi dikiş makinemde bu kumaşımın bu köşesinden başlayacağım. Buradan devam edeceğim ve diğer tarafta bu kısımda bitireceğim. Sadece bu orta kısmında bir 10 santimlik mesafeyi açık bırakacağım, dikmeyeceğim. Oradan kumaşımızı çevireceğiz. Şimdi dikiş hazırlıklarına geçiyorum.
Şimdi dikişlerimizi düzgünce ütülüyoruz diktiğimiz yerlerden. Yine diktiğimiz dikişimizin şöyle hafifçe katını önümüze alıyoruz ve arasını açarak ütüleyelim. Daha henüz çevirmedik. Şimdi açık bıraktığımız kısımda çevireceğiz. Öncesinde diktiğimiz şu dikdörtgenin köşesinden fazla paylarımızı kesiyorum. Diğer köşemi de kestim. Bunlar kalınlık yapmasın diye aldığımız kısımlar. Şurada da biraz fazlam var. Onu da alacağım. Bu açık bıraktığım kısımdan tutuyorum. Ve geriye çeviriyorum. Şu açıklık kısmından köşelerimin iyice çıkmasını sağlıyorum. Elim içeriden destekleyerek. Şimdi gördüğünüz gibi yüzünü çevirdik. Yine böyle bir dikdörtgen parçamız var. Ben şimdi buna tam ortasının belli olsun diyerekten tam dikiş diktiğimiz kısımdan katlıyorum ve şu kısma ütüyle bir işaret yapıyorum. Çevirdik, düzgünce ütüsünü yaptım. Bakın. Burası dikiş yaptığım kısım gördüğünüz gibi. Burası da orta kısmı katlıyoruz. Kumaş katı orta kısmı. Dikişimi tam ortaya alıyorum. Bakın. Uçlar zaten böyle sivrilecek. Olmasını istediğimiz şekil budur. Şöyle bir baklava şekli oluşturuyorum tam başında. Ama bunun ölçülerinin, bütün kenar ölçülerinin eşit olması gerekiyor. Bu şekilde baklava dilimimi oluşturdum. Kenarlarını ölçüyorum. Uçtan tuttum buraya 30. Buradan tuttum buraya 30. Bütün uçlarım 30 santim. Kaymasın diye şimdi buraya hemen ütü yapıyorum. Yalnız ütü yaparken dikkat etmemiz gereken nokta esnetmeden ütüyü bastırmamız. Şu kısımlar verev olduğu için kumaşımız esnemeye çok müsait. Bakın böyle. Ütüledim. İkisini üst üste katladım. Gördüğünüz gibi eşit bir şekilde geldi. Yüzünü kendime çeviriyorum. Runner'ımın. Bakın şimdi. Burada 2 kat sivri ucum var. Bu sivri ucumun bir tanesini üstte bulunan kısmını biraz aşağıya kaydıracağım. Bunun için şu sivri ucumuzu düşünün. Buradan 5 santim kadar aşağıya çekiyorum. Bakın hemen çekeceğim noktayı bir işaretleyeyim. Yani sivri ucumun buraya gelmesini sağlayacağım. Örtümü düzgünce tuttum. Üstteki parçayı tuttum. Bu şekilde çektim ve katladım. Bakın böyle katladım. Yine buraya
Dikkatlice ütümü basıyorum. Yine ütümü kaydırmadan üstüne bastırıyorum. Esneme olmasın. Diğer ucunda da aynı işlemi yapıyorum. Sonra makinenin başına geçeceğim. Ben çeyizlik olduğu için biraz abarttım runner'ımı. Şöyle iri bir güpür danteli aldım. Bu güpür dantelini merkezi yerlerdeki tuhafiyecilerden falan bulabilirsiniz. Aynı zamanda bunların internette satış noktaları da var. İnternetten de isteyip getirtebilirsiniz güvendiğiniz yerlerde. Bu runner'ım için bizim yaptığımız 1,5 metrelik bir runner'dı. Biz şimdi şu iki ara mesafeye küpürümüzü yerleştireceğiz. Buranın tam ölçüsünü aldığımız zaman 1 metre 2 santim görünüyor. Yani bunu 1 metre 5 santim gibi düşünürsek bir de karşı taraf için 2 metre 10 santimlik bir güpür dantelimiz bizim ihtiyacımız olan. Aynı zamanda işte bir de alırsanız uçlarına dikmek için bir çift de püskül almanız gerekiyor. Şimdi güpürümün motifini iç içe yerleştirmeyi tercih ediyorum. Bana göre böylesi çok daha şık duruyor. Aynen böyle gördüğümüz gibi. Ütüde hazırladığımız gibi burası böyle 2 kattı. Sonra biz biraz böyle öne doğru çektik ve burada bir kat oluşturduk. Şu kısma daha sonrasında güpürümüzü yerleştirdikten sonra makine dikişi çekeceğiz ama öncesinde güpürümüzü yerleştiriyoruz. Burada ikisinin birleştirdiği ucumuzdan güpürümüzün tam görünmesini ve oradan içeriye girmesini sağladım. Tam bu şekilde yerleştirdim ve buradan çektiğim dikişle de aynı zamanda bunu tutmuş olacak. Hemen buraya bir toplu iğne koyuyorum. Kayma yapmasın diye. Güpürümü gelişine göre düzgün bir şekilde karşı tarafa doğru ilerlettim. Yine aynı noktada güpürümü içeriye alıyorum. Burada biraz tül fazlam var. Onu alacağım. Yoksa düzgün yerleşmez. Evet. Bunu yine gördüğünüz gibi üzerine kapattım. Yine şuradaki iç kısımdaki noktama iğnemi koydum. Topla iğnemi. Şuradaki kenarda kalan kısmımı kontrol ediyorum. Düzgünce burayı da iğneledim. Yine iğnelerimi her zaman söylediğim gibi dik yerleştiriyorum. İsterseniz bu kısmı tel alabilirsiniz. Kendinize güvenmiyorsanız kaymasın diye. Ama dikebilirim diyorsanız da iğnelerin üzerinden geçebilirsiniz. Karşı tarafı da yerleştiriyorum. Şu kısmı bir ölçelim. 3,5 santim. Burada da bu 3,5 santimimizin düzgün denk gelmesine bakalım. Eğer düzgün gelmezse güzel görünmez. Bakalım. Evet, 3,5 santim. Aynı şekilde burayı da yerleştiriyorum. Tabii ki şu uçlarımın da birbirinin karşısına gelmesine dikkat etmem gerekiyor. Şimdi ben iğneleme işlemi tamamladım. İsterseniz önce bu kısımları makinesini çekerseniz daha da iyi olabilir. Zaten ütüyle belirlenmiş bir izim var. O izimi kendime çizgi yapıp o çizgiden dikişimi çekeceğim. Önce bu kısımları çekiyorum. Sonra da bu kenar kısımları kesip runner'ımı bitireceğim.
Şimdi makinamızı çekmeye başlıyoruz. Burada bir çizgim var. Ütüyle oluşturmuştum bu çizgiyi. Ben daha net görüyorum. Belki ışıktan dolayı siz göremiyor olabilirsiniz. Her zaman uçlarda ileri geri dikişini yapıp sabitleme işlemini mutlaka yapın. Diğer köşemi de yapacağım. Ve diğer uç kısmımızın makinasını da çekiyoruz. Runner'ımızı bitiriyoruz.